Chamgei chitab Kalenjin, ongekas akobo sobet notetak nebo Chongin part 2, en notetak close friend ala workmate nenyinet. So, kokokinam Sunday keshooten videos. Kian konam Chongin ko komoche Chongin konam kora grupit. Komoche Chongin konam grupit nebo gaa singwendi Nenyon TV kotinye kora kasit netesetai en gaa ne nenyinet. Ko kokoleon kian kotam koleon nyon ketoretkei tuan. Ko kwan akonukei kabisa ne kwan anyon gaa en Nairobi kinyo ketoretkei tuan. Sunday iman kinam keshooten ak lakwet age nebo Nazareth yuno, tiendindet gospel artist nekikuren Sherry. Kinyo keshooten kasit nikan ak Chongin. Ko kokishooten episode somok. Kokichobe tuguk chekikuren Zakayo Chronicles. Ko en role nebo Zakayo, ko ki kwandap Zakayo, ko ko Chongin, ko kokakikonon role noton nebo Zakayo. So ko kang'wanit amun scripts tugul ko kokesir scripts, miten scripts chemongen, kabokokwon Chongin kasit nemongen. Kingoleon Chongin nyon keyai kasini, ko komongen ale nyokobokokwon kasit ak kwo. Ng'wan mising. So ko en ng'alek chekong'ololi Chongin, kindabwat nguni Sunday kikibur kotomo kinam kelil videos. Ko kokiburchine karibu 2 hours neking'olole ak chichi. Ko koit ot kasarta nekoleon kabisa babanyun, ane koten asobe komomi chi nekikelelchine. Motinye chi nekikelelchine, kole ane kochomon biik tugul. Kong'olole chichi ng'alek che ndabwat nguni kouwon kikamala metit. Kole ane kochomon bakochomon tiong'ik. Komiten picha non kikoker non kikorecordengei komiten ak teta. Kole tenyi kimbore toburi oyuu asista. Konyo tenyi kabisa ak kotete, kotete konyo ele omiten. Alenchi chorwa korecordenwon ak koborwon alak kora chekimiten kobor, okay, ki aim nekibo chichi ko kimoche koborwon kole ane kochomon biik, motinye biik chesoson, motinye maadui. Aim nekibo chichi kingeng'ololi tuan. Ak koarorwon koboron ot olimbo Masaek kotinye biik choronok ne. Ako kit any nekochome chichi kongomwa ot kon kebendi kiome lunch, koleon babanyun ingiomishen. Ingiomishen babanyun, ng'wonduni amishen, mokingen sabaritab ng'wonduni. Amishen ibiye yon teisobe. Kochome kioton komwa, bore amishen ibiye yon teisobe. Ak komwa kolelen ongitakobur ak biik en boiboiyet yon teisobe chito. Ko mostly statements chekokonu, ko kokonu kotoren kobore koteisobe, koteisobe. Ko kotam alelen mara maneno chebo Chongin amun chito ne aktayat kotam kochang ng'ala. So komait akuyo ale ko chichi ko kong'olole che mongen, mokuitosi kabisa. So ko fans chebo Chongin ko kokilil videos somok chemolelen anomdoikei nan kotar editor auploadeni. Amun ko kasit noton ko kobo kokiboiboiten biik koma kelile sikibaibaiten kei nebo echen. So kokimanagen kelil Zakayo Chronicles somok kityok en scripts chekikesir chechang chekwobwote ale nyokelile kasarta neo. Ko kongwendi Chongin ko koleon babanyun kingelile Jumambili ketar, koleon awendi karon Jumatatu any. Kitor bakobokoktech. Kole awendi abeni kastab oeng kelil en Pristine Studios. Ak abeni kastab oeng, kastab somok anyon abunu Narok. Kole ko kastab ang'wan kinyokelile chechok, kelil kastab ang'wan, kimuny kastab mut Jumamos, kelil Jumambili. Ko kongwendi ko kolenchon inowo ak iboibu laptop sinyo iediten, sinyo iyoen ng'alekab editing. Kolon inowo en babanyun ak oibu laptop sinyoyaen ng'alekab editing amun mosindon ng'alekab editing. Ko kila kastab ang'wan ak Jumambili kerecordeni kipindinyon nekokibore Zakayo Chronicles. So komongen kakonon kirukta Chongin atesentai kasit nokere ale nyikis mising. Ayoe nee, mokonukei. Amun atinye akane talentait noton nekiboiboiten biik. So ko mutyo bikyok, koyak kounoton, ongiyan. So ko mising bikyok, okere kimokyinike toretet. En family, akere kemokyinike toretet family members ndoker the situation. Korose kemokyinge toretet neo mising koyob fans chebo Chongin. Ongikochin Chongin. Ongikochin Chongin tekistanyin. Ongetoret kamenyin okot Chongin. Okot Chongin mising nokose takitoret. Okot nda kitoret okot Chongin, okot nda kiolchin okot mbaret okot Chongin, okot aketekyi kot. Netatun konoen kole lakwani ko kimako nenyun anegen, kibo biik tugul. So chi age tugul nekitinye Chongin, nekotinyen Chongin. So ko from now on inenan kibakeng'alal ak the family members sikeker way forward. Ko mara kemokyike toreteng'wong. Ko en kandoik, kotam akose komwoe ng'al aba kora kole kiityindosi ak Mheshimiwa Ngong. So, Mheshimiwa Ngong, ngot koityi message ini ko kimokyinike toretet neo kabisa en kisoiseret Chongin. Kimokyinike toretet neo mising. So bikyok. Kakekas akobo notetak sobetab Chongin anan mpango chekotindo en sobenyin ak kasit nekoyoe en atkai tugul. Kenai kele Chongin ko chito neikilikei, chito nemie mugulel, chito akot ne friendly ak tuguk chemosoptos anan ikere okot ko friendly kou yemiten ak teta, kong'ololdos ak teta, inoe ile Chongin ko chito nekobaibai anan chito nekomie mugulel. Mono ale tindoi ng'olyoni mpenzi mtazamaji nebo 254 kosibkei ak nitet. Amoche kityo asisubscriben ak ikommenten imwowech ile okot akinye kiting'ten ano sobet notetak nebo Chongin anan impact nekiimpactenin en your life kingotakosobe ko nee kit nekitinyin akobo inendet. Kimoche asisirwech en comment section. Amun en King TV 254 keibwok kit age tugul kou kit neu. Kitesetai kityo kisibi logoiwek chutetak sikeibwok more updates en kit age tugul netesetai. Kingen kora kele yutetak kemokyingei kora toretet kora ketoret notetak familia nekometo Chongin ngamun kingen kele inendet ko ko chito nekitiengei kora. Kemoche kora as mashabiki chotetak chebo Chongin asikecontributen something to their family. Kimoche sikindewok nambait notetak nebo toretet nekoityi family nenywanet. Thank you for watching. En kamet chito kotinye tabu. Tinye tabu moet akine kobakach kamet koni kwayan kityo kiburoten tuwan kounito. Kibur ine kouni keseretyin kityo en ngwenduni tabu ngwenduni. Kibur ine muito inye kibore Joseph Moi. Joseph, ibur inye kounoto, ngwenduni kou ki chepkekei emoni ako kimuitechin emoni. Ame kuni muiton ngemi tuwan kouni, ingemuitechin, ikas is? Tara ng'o nekebirchi simoit nguni kele kitinye tabusiek.